Sanibonani molweni namkela ku-SRC-TV ngesiXhosa. Hotel akumnandi, uSibongile ulala kwibhedi, ukwenzo yena ulala kwimatrasi. Kuyavuswana ke, andithi kaloku uSibongile uqhele uvuka early aphangele, nanko ke vula ii-curtains exhola ukwenzo ngelanga. Ethi kusile mabavuke, ukwenzo ubuze uba bakhe bambetha njenge-breakfast in bed. uSibongile uthe kuphi kona? Uyayazi kaloku kwaDlamini besivuka ngenja ixukuxa. Wathi kodwa ke since uthi uzo-order i-breakfast make ndibe ndibuyela ebhedini. Wathi exhuma ezilahla phezu kwebhedi, sendiba kumnandi nje kuSibo. Sikhumbule into yoba uSibongile uyayiqala le life kaloku. Kwakowabo uDeli akamphethanga kakuhle, nguye owenza zonke izinto zasendlini. Uvelaphi yena ulapha esitratweni. Uthe ke ukwenzo since becelebrate ke mama-ode ke imimosa, bekuhlekwa ke kuba kaloku uSibongile uthi yintoni yona leyo. Yena wafundisa into yoba azibizi into angazaziyo, wabesemcacisela ukwenza uba yijusi, kodwa juice le enekhikhinyana nje ezakwenza uba yabo abekuhlekwa kumnandi ke. Kuthe kusenjalo kusemnandi wavele kwatsho ifowuni kanti ngudeliwe. Ukwenza utheke kuSibongile makayibambe, kodwa uSibongile uthe uzoyibamba athini kumamakhe, and utatakhe uzocinga uba yonke lento wayeyiva ngoba uthengisa ngomzimba inyani. So endaphe engadanga wabe ke uyayibamba loo phone leyo. Kufikile ke ukutya kumnandi. uSibo uthi kukwenzo ulizulu lakhe lincinci. Xa enaye inhliziyo yakhe ngathi izawuphuma ngomlomo or angakwazi nditsho nokuphefumla. Ukwenza uthe hayi ke siziva ngendlela efanayo ngoba nakum kwenzeka loo nto. Uyithastile ke ijuice, wayiva uba inotywala, waqala wothuka, kodwa uthe imnandi, kodwa kufuneka angayiseli ade anxile. Ukwenza uthe inye kaloku wena into ongakwenza unxile. Wabuza omnye yintoni leyo, uthe ukwenzo yintliziyo kakwenzo. Kuyagigithekwa ke, kumnandi kakhulu kubo bobayi-2 bade bake bawongqubeka ke kule ncoko yabo kuwenzeni. uSibongile ethi unako kodwa ukuzisola ngokumshiya uwenzeni. Ukwenza uthe uzobandwendwela ukuthi makangastress, and nguye futhi ozobanceda ngokudevelopha isoftware yabo yale khampani yabo entsha. Bekubuzwana ke ngamagama ke ekhampani uba sawuyibiza ngantoni. Uthe ke uSibongile okokuqala ukwenzo izoba yikwenzongile. Hayi uSibongo uthe libe lokugama ngathi mabazame uSibozo. Yo ukwenzo naye wathi hayi nelo libi. uSibozo yamazi uba yintoni nje, into nje esisibuzi. So kuyahlekwa nje uSibongile ukwenye iplanet nje, kumnandi. Kodwa ke bavumelene ngelithi mabathi nguSibongo Kuhle Holdings, libizwe ngokwenzo ke elogama, but yonke lento yakhe funeka ibe no Sibo, ibe nokwenzo phakathi. Andithi yena ungukwenzo kuhle, so lidibene ke ngokuyanguSibongo Kuhle. Mbuzile ke uSibo uba uzoyithatha phi imali yokuqala yonke lento. Ukwenza uthe thina soyi-2 sinazo izikills, into esiyidingayo nje inye zii-investors. Abantu abaninzi into esinayo thina abanayo. So bavumelane ke ngaloo nto ke. Ukwenzo ke ucheck ama-designs akhe, kodwa la anawo uthi ayabheda nje. uSibongile uwabonile ke ethi hayi khawuze kum, wathi ndiyakwazi uba unaso i-stress, emphakamise emise ngeenyawo, kodwa kufuneka u-understand uba ngeke ube creative zonke iintsuku. So ucela ayeke ube ezistresa, anyamezele nje konke kuzokwenzeka. Watsho emncamisa emshiya ethi usayohlamba. Ukwenza inhliziyo guys isemafutheni. Andiqonda noba uyamva nje uSibongile xa ethethayo uba uthini, u-in love. uSibongile ke nanko ungqengqile, uvuka ukwenza emthentsho ngamehlo. Uyabuza uba kutheni wandijonga kangaka, bendijuza okanye bendivuza izinkwe. Wabe sithi ukwenza no, awunoba ngumjuzeni. Waphakama ke ukwenza wakhwela ebhedini, emxelela ukuba ismile sakhe senza inhliziyo yakhe ibethe ngamandla. Wabe emncoma ke ethi mhle akazenzisi ke. Nabo ke bekhisana ke, uye wayiqhawula phakathi ke ikhisi ngoba uSibongile besebona uba ukwenzo sengakuye kakhulu. Uthe kukhona into ekufuneka amxelele yona. Uthe ke yena useyintombi nto, zange walala nendoda. Ukwenza ke wathula wavuma. Wabe sithi hayibo thetha kaloku ukwenzo, befuna uva ke reaction yakho. Ukwenza uthe no, mna ngeke ndide ndikwenzise into ongayifuniyo.
ndiza kulinda watsho emsondeza kuye emncamisa. So kumnandi ke kuSibongile, indoda yakhe yam-understanda. Late ke uSibongile ulele ukwenzo akalelanga. USibongothuka xa ebona ukwenza esahleli phezu kwetafile phezu kwama-designs. Une-stress, uthi angalala kanjani nje ehluleka yi-design esimple. uSibongile uphakeme wahamba wojonga le design. Uyayincoma ke yena uba hayi bo, if ingabonwa ngomnye umuntu le design angabona igolide. Ukwenza uthe nantso ke ingxaki, amagolide wam onke akwaDlamini and yena uzoyowathatha. Akasasebenzi kwaSibalikhulu mos, uzobe ngawabi xa ethi uSibongile awuzuba ngathi uyaweba na. So uSibongile ubonile ke into ukwenzo, une-stress. Uye wathi nje okay, wabe sehamba eyolala emshiya ehleli apha etafileni. Azi uba bazoyithatha kanjani ke kwaDlamini eyoba ukwenza xa angafika azothatha ii-designs zakhe. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.